Kuidas lapsetuppa mööblit valitakse? No see oleneb ka kliendi soovist et ja tema kliendi maitsest, aga enamuses muidugi valitakse prioriteedis on turvalisus lapse jaoks, et ikka oleks voodi turvaääraga, et laps ei kuku maha sealt näiteks, kui ta ei ole veel täiskasvanud, et kui on väike. No mina soovitaks lastele lateks madratseid, et ma arvan, et on komfortne ja mugav lastel nende peal magada. Kuidas nende panipaikadega on, et tubaga korras püsiks? Jah, meil on pakkuda niisugused voodeid, kus on voodi koos sahtlidega, kuhu saab panna mänguasjad või voodipesu ja iganes, mis inimene soovib sinna panna. Eraldi panipaikadeks on toredad karbikesed. Jah, ja meil on igasugused riiulid, kuhu te saate valida karpe erinevaid värve. Ja tegelikult ka lastetuba valik on väga suur ja muidugi poes ei ole kõik esitatud, et saate tutuda kodulehekülje peal www.common.ee või tulla meie poodi ja siis müüjad abistavad kõike kliente hea meelega. Kommuni kodulehel on tõepoolest suur valik laste mööblit. Siit leiab mingeid ralliautosid vooditeks, kui ka lemmikuid väikestele printsessidele. Põnevaid magamistoa komplekte täiendavad kapid, kummutid ja panipaigad. Samast leiab hea unemadratsi. Ja muidugi on oluline lastetuppa ka praktiline kirjutuslaud ja ergonoomiline töötool, mille samuti kodulehelt välja valida saab ja seal samas tellimuseks vormistada. Ühesõnaga, kui pood on kaugel või sinna muidu ei jõua, saab ilusa lastetoa kokku panna kas või arvuti taga. Kas lastetubade materjalides on ka midagi erilist? Lastetube pakub meile Taani vabrik Twilum ja nendel on kõik sertifikaatid muidugi olemas, et seda materjali saab kasutada lastetoos ja katud nendel on ka erinevad, lihtsamad ja siis kallimad.